I will invite a little student from Sawangan Ujo. Silahkan. Yes. Yeah, ladies and gentlemen, this is Angklung Mini. So why we call Angklung Mini? You can see now the player is Mini. Okay, this is junior student from Sawangan Ujo. Yes, and this is angklung consists only one octave. Kita coba cek dulu sama-sama, Kak Jo, enggak? Ya, boleh semuanya siap-siap angklungnya diketarkan. Yes, do, re, mi, fa, sol, la, si, do ya. Silakan, sudah semua ini? Okay, so children, please say hi. Hi. Mau ngapain kesini? Bernyanyi. So they want to sing, ya. And ladies and gentlemen, for the song, for the lyrics, you can find it in the back page on your synopsis or brochure that we gave you before. Silahkan ibu bapak dicek lagi sinopsis atau brosur yang sudah diberikan sebelumnya. Karena sekarang adik-adik dari Sawangan Ujo akan mengajak nyanyi sama-sama ya. Silahkan dicek lagi Indonesia yang berwarna hijau. Yes. May I borrow your synopsis, ma'am? Yeah, thank you. Ladies and gentlemen, this is from You Just Turn It Back. Nah, nggak perlu dibuka. This is from You Just Turn It Back. Cukup diputar ke belakang saja. And you can find 3 songs. But in the special opportunity, they will play 2 different simple songs. Dankjewel. Yes, ladies and gentlemen, for the first song, this is the very famous song in almost every country. For example, in English, the title is The Story of Peter or Peter Pan, Peter Pan. In Netherlands, Alles day walk the May, right? In France, Good I Good. In German, Hansen Klein. In Japanese, Cha-cha des. In China, Wung Wung Wung. Lalu dalam bahasa Indonesia, Melapi Kenanga. Ya, in Sudanese language, Boneka Abdi. Ada orang Sunda di sini? Wah, banyak nyanyi dalam bahasa Sunda pertama ya Bu ya. So ladies and gentlemen, are you ready? Sing together with the children? Yes, ready. Let's sing together with the children. 3, 4. So they sing Sudanese first. Kita coba dalam bahasa Indonesia.
Thank you very much. So, ladies and gentlemen, for the second song, this is the very famous song in almost every country. Okay, and the title of the song is The Son of Doremi. Okay, so now, ladies and gentlemen, let's sing together with the children. 3, 4. Boleh kita nyanyi sama-sama ya? Let's sing together. Go. Go a dear, a female dear, Ray, Ray, a drop of golden sun. Together, a dear, a female dear, Ray, Ray, a drop of golden sun. Me, and then I call myself God. Go. Come on, louder, sebelah sini. Big applause for children. Yes. Thank you very much, ladies and gentlemen. The next program, in this opportunity, the junior student will collaborate with the senior student. We have 7 songs and 7 provinces in Indonesia with Aku Masa Nusantara. Exactly right. We have 7 songs from 7 provinces in Indonesia. So now, ladies and gentlemen, please welcome Aku Masa Nusantara. So our first song from Nangro Aceh, Darussalam.
berasal dari Manado. Ini dia, Bojo. Everybody sing, come on. Bojo, bojo. Yang kita cinta,
Bisa Bisa, dong. pasti bisa ya Bu ya. Nah, Teh Ocha, ini adalah program yang kita tunggu-tunggu. Mau ngapain kita sekarang? Karena sekarang kita akan bermain angklung bersama. Yes. Now it's time for us to play the angklung together. And now the children from Seoul Angklung Ujo will be delivered to one by one of angklung. So please take the angklung and let's play. Of course, one angklung for one person ya. Yes. Satu angklung untuk satu orang. Pastikan semua mendapat satu angklung. Yang belum dapat angklung, dan segala hormat ditunggu angklungnya. Yang belum dapat angklungnya, dan segala hormat boleh diangkat tangannya tinggi-tinggi. Ayo ibu bapak nggak apa-apa, diangkat tangannya tinggi-tinggi ya. Jangan malu-malu bu. Salam ya bu ya, sabar ya bu ya. Ya silakan teman-teman dari Seoul Angklung Ujo itu kasihan ibunya ya, udah nunggu dari saat tadi ya diangkat tangannya itu kasihan teman sebelahnya ya. Oke. Ya sudah semua ya di atas masih ada. Hello good afternoon ma'am sir. Have you ever played the angklung before? No, this is the first time ya. Okay, don't worry. Just a few minutes you can play many times. Ya, let's prove it ya. Kita buktikan hanya dalam waktu beberapa menit saja bahwa ibu kakak dari sini bisa main angklung ya. Pasti dengan ini beberapa lagi. Sudah semua? Lagi masih ada apa? Oh, tetap diangkat ya tangannya ya. Boleh, Kang Harry. Masih banyak yang belum dapat angklung. Di atas ya khususnya. Masih banyak ya. Oke, ditunggu sebentar ya. Nah, sambil nunggu akan yang di sana dapat angklung, untuk yang sudah dapat angklung boleh loh selfie dulu sama angklungnya. Nah, nanti pokoknya jangan lupa langsung share ke Instagram Angklung Ujo, @angklung Ujo, lalu kasih hashtag apa? I love angklung. Yes, silakan. Mana tadi yang belum dapat angkat tangannya? Tuh di atas. Yes. Nampaknya sudah semua. Sekarang yang mana siapa Teh? Ya, sekarang dan segala hormat semuanya boleh dimulai dari suara humming. Okay, ladies and gentlemen, we will start from silent voice. Ya, mohon angklungnya tidak dibunyikan dulu ya, Teh ya. Karena sekarang kita akan memanggil seseorang terpenting dalam program ini. Yeah, now I will invite someone who is very important. He will lead you to play the angklung together. Who is one of Mang Ujo's grandson. Mang Ujo is the founder and the owner of this place. So, ladies and gentlemen, please welcome Kang Sandy Ujo. Sandy Ujo, he is the grandson of Pak Ujo. Now we'll teach you how to play the angklung. Selamat sore, ibu-ibu, bapak-bapak, and also good afternoon, ladies and gentlemen. And now we are going to play this angklung. And how to play this angklung? Please watch your angklung. Your angklung have 3 tops, 2 big and 1 small. Sekarang coba lihat angklung yang Anda pegang. Angklung yang Anda pegang memiliki 3 buah tabung. 2 tabung yang besar dan 1 tabung yang kecil. And now please put it the big position is right and for small left like this. Posisikan tabung yang besar di sebelah kanan dan tabung yang kecil sebelah kiri. Dipegang angklungnya. Yeah. In your right hand, put it under close from the big top like this. Tangan kanan posisikan di bawah dekat tabung besar seperti ini. Yeah. And for the left hand, put it in the top of the frame. Tangan kiri posisikan di tengah-tengah atas bingkai angklung. And how to sound the angklung? Please straight your hand, luruskan dulu tangannya. And then shake your right hand.
Shake it please to the left, to the right, to the left, to the right, as much as possible. Harder. Lebih keras lagi. Lebih keras lagi. Stop. Yang gerak cukup tangan kanannya aja. Badannya nggak usah ikutan goyang. Sekali lagi bunyikan angklungnya. Sedikit bisa angklung. Harder. Lebih keras lagi. Terus. And I'm going slow. And I'm going slow. Harder. Follow my hand. You don't have to push up the ankle. Ladies and gentlemen, your ankle have a name. Look at the berries. Ankle Anda ada namanya. Coba lihat di bawah bagian ankle. Ada ya? And now I like to hear the ankle's name Sumatra. Bunyikan ankle Sumatra. Sing it please Sumatra. Okay, thank you. And now I like to hear Kalimantan. Good. And now I like to hear Jawa. Yeah. And now it is Bali. Yeah. And now it is Sulawesi. Ya. Dan sekarang Maluku. Okay. Nusa Tenggara. And the last name is Papua. From the top, Papua, Nusa Tenggara, Maluku, Sulawesi, Bali, Jawa, Kalimantan, Sumatera. If you cannot read the name of your angklung, you can shake your angklung and I can tell you your angklung's name. Kalau misalkan nggak bisa baca namanya, silakan bunyikan angklungnya, akan saya kasih tahu. Ada yang nggak ada namanya? Semuanya ada ya? Oke. Sekarang, and now, if my right hand up like this, kalau tangan kanan saya ke atas seperti ini, sound it please Sumatera, Jawa, Sulawesi, and Papua together. Sumatera, Jawa, Sulawesi, dan Papua. Go! Lebih keras lagi. Itu tadi tangan kanan. Coba lagi, try again. And now if my left hand up, kalau tangan kiri saya ke atas, bunyikan sound it please Kalimantan, Bali, Sulawesi again, and Nusa Tenggara. Kalau tangan kiri saya ke atas, Kalimantan, Bali, Sulawesi, dan Nusa Tenggara. Ya. Lebih keras lagi. Back to the right. Dan sekarang kalau kedua tangan saya ke atas, if both hand up, not all, gak semuanya. If both hand up, only Sumatera, Bali, Maluku, and Papua. Yeah. Do you remember that? Yeah, I have 8 more signs. Sekarang saya punya 8 kode lagi. Don't worry, gak usah khawatir. You don't have to remember all.
for the next sign, you only must remember only one sign. Untuk kode selanjutnya cukup ingat satu kode saja. Look. This is the sign for Angklung Sumatera. Shake it please Sumatera. Nah, dia memegang Sumatera. You must remember this. Anda harus ingat kode ini. And now where is Kalimantan? Kalimantan, shake it please. Yes. Kalimantan, this is your sign. You must remember this. And now where is Jawa? Jawa, ini kodenya. This is your sign. You must remember this. And now where is Bali? Bali, this is your code. Sulawesi. Sulawesi, this is your sign. Maluku. This is your code. You must remember this. Nusa Tenggara. Ini adalah kode untuk Nusa Tenggara. Dan terakhir Papua. And Papua, this is your sign. Jadi Anda harus ingat kodenya masing-masing. Do you remember your sign? Yes. I will repeat again. Saya akan ulangin lagi. Sumatera, Kalimantan, Jawa, Bali, Sulawesi, Maluku, Nusa Tenggara, Papua. Do you remember your sign? Yes. If you forget the sign, don't worry. They have a picture on the base. Kalau Anda lupa kodenya, gak usah khawatir. Di bawah ada gambarnya. Ya, ada ya? In the middle of the level. Okay, and now please follow my hand. Sekarang tolong ikutin tangan saya. Ya. Good. Ya. From the top. And now please don't stop watch my hand. Sekarang jangan pernah berhenti untuk melihat tangan saya. Ya. Lagi. Zaman sudah 4G begini, masih banyak yang lelet. You must always stand by. Don't be late. And then believe it or not, you can make a song. And please sound it your uncle later, as long as the sign is. Not too short and also not too long. If the sign moves 2 times, shake your uncle 2 times. Then move 3 times, shake 3 times, and so on. Percaya atau tidak, sekarang kita akan membuat lagu dan bunyikan angklung Anda nanti selama kode itu berjalan. Jangan terlalu pendek dan jangan pula terlalu panjang. Kalau kodenya bergerak 2 kali, bunyikan angklungnya 2 kali. Bergerak 3 kali, bunyikan 3 kali, dan seterusnya. Siap? Ya. Untuk lagu pertama, hanya lagu yang sederhana saja. For the first song, just a simple song from the Beatles. Just a simple song. Stand by, straight your hand, luruskan dulu tangannya, and go.
play music? You know why? Because music is for everybody. Everybody can play music. And if it is for the first time you play music and you are afraid and you are shaking, it's okay. That's good for the sound. So much you're sick, so good. Now for the second song, you must more be careful because some part I will move fast. Untuk lagu kedua Anda harus lebih hati-hati lagi karena untuk di beberapa bagian saya akan bergeraknya cepat. Stand by, luruskan dulu tangannya, straight your hand, and go. Be careful now. Awas. Awas selalu sekian arah. Be careful. Very good. For the third song, I will use my left hand. Why? Because for the song after that, I will use my both hand. And for the left hand is almost the same chord. Untuk lagu ketiga, saya akan bergerak menggunakan tangan kiri. Kenapa? Karena untuk lagu keempat, saya akan bergerak menggunakan dua tangan. Dan tangan kiri kodenya juga sama. So stand by, luruskan dua tangannya, straight your hand. Dan untuk lagu ini, kita akan main genre paling populer di Indonesia. Ada yang tahu apa? Dangdut. And go. Semakin lama semakin bagus. Dan di lagu barusan kita punya pemain terbaik. Pemain ini gak ada salahnya sama sekali. Mana Nusa Tenggara? Ya, Karena dia nggak ibu main. mainnya bagus. Karena dia Mana nggak lagi ada. Nusa Tenggara? Ibu mainnya pinter. Tahu kenapa Bu pemain terbaik? Iya, emang di lagu barusan Nusa Tenggara sama sekali nggak ada. Oli. Padahal si ibu ini udah serius banget dari tadi kayak gini.
Okay, for the first song, I will use my both hand. And also the Indonesian song. Untuk lagu kedua, lagu keempat saya akan bergerak menggunakan dua tangan. Stand by, stretch your hand, luruskan dua tangannya, and go. Do you want to play again? Are you sure? Really sure? So then you can buy the angklung in the souvenir shop ya. Mohon maaf, angklungnya nggak boleh dibawa pulang. Thank you very much. Harus main lebih dari satu buah angklung dan harus mengingat banyak lagu. Nah, untuk persembahan selanjutnya, Sang Angklung Ujo mempunyai angklung orkestra. Angklung orkestra ini di mana satu pemainnya memainkan 10 buah angklung. Nah, ladies and gentlemen, for next program we have angklung orchestra that one player play 10 angklung. You already hear angklung in Sundanese songs. You already hear angklung in Indonesian song. And now let's hear angklung in rock and roll song.
That was a rock and roll song. And now let's hear Angklung play a soundtrack song of movie Mission Impossible.
because now the children from Saung Angklung Ujo have something to say for you. Kita ucapkan sama-sama. Okay, now dalam bahasa Belanda. Oke, terima kasih banyak Bapak Ibu atas keringanan langkahnya untuk datang ke Saung Angklung Ujo, dan sebelum berangkat ke tempat ini silahkan dicek kembali barang-barangnya. So ladies and gentlemen, the whole program of the whole afternoon is finished, and before you go, please don't forget to check in on your belongings, such as your wallet, your camera, your phone, your wife, your husband, they're living here, yeah. So now, Millie and also the family of Saung Angklung Ujo, we love to say thank you for